Tēnā koutou e ngā kaitiaki o te whenua o Hoturoa, me koutou ngā waka o te motu o Aotearoa, otirā, koutou ngā tauira mātua, kaiako, pouako o te kura o Rohikomene. E mihi atu ana, e mihi atu ana. On behalf of all of our tamariki and kaiako in our Rumaki Reo unit, he pū mai i Rangiātea, ka tuku aroha ki a koutou katoa. Ki ngā tau ono e hoki mai ana ā tērā tau, kia haumarutia koutou. Ki a koutou ngā tau waru e eke ana ki te wharekura, whītikihia ō koutou tātua. He haerenga tino mīharo o mua i a koutou. Nō reira, kia pai tō rā Karaiti-mete, ngā mihi mō te tau hou. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rawa atu koutou katoa.